Eðan, góðu sigur á heimavelli í kvöld. Já. Annar leikur þinn sem að þú vinnur röð á hérna meistaraflokksþjálfara ferlinum, Kalla. Hvað hérna, góð byrjun, hvað er að búa þetta til fyrir ykkar menn? Já, við vorum náttúrulega slakir í fyrirhálfleik, mjög slakir, góður í seinni og bara svona hvernig við náum að bara núllstilla okkur í seinni hálfleik og komum bara sterkir til leiks. Það var klárlega það sem að skók sigurinn hérna. Og nú setni hlutin á fyrsta leikhluta og svo bara var svona ákveðið framhaldaði kannski í öðru leikhlutunum og nýju stuðum undir í hálfleik. Var ekkert farið að fara menn þá? Nei, alls ekki. Leikurinn er í 40 mínútur, allir setni hlutin eftir. Nei, alls ekki. Við bara eins og segja, við lögðum upp nákvæmna hluti eða fyrir enn leik og það var enga veginn að gera sig í fyrri hálfleik og við ákveðum bara svona, já, núlstilla mannskapinn og fyrir upp á nýtt og það er mjög skil ganga mjög vel upp. Hinrik Yngvi komu mjög sterkir inn og við rauninni snerum svið fyrir okkur og svona, já, settum í gang. Nú farið þið Breiðholti, Seil, næst. Hvernig líst þér á IR í hellinum? Bara skilur við vel, það er bara eins og allt annað, þetta er bara eitthvað sem við þurfum að takast á við og hérna. Eru það 3-3 þá? Já, við förum í Seljaskóla til að vinna, það er með það markmið, það er klart mál, en það verður mjög erfitt og hérna, þeir eru með hörkulið og við erum náttúrulega ekki á þeim stað sem við viljum vera, þannig að þetta er, það verður bara töff, langar bara til. Kannski svona alveg að lokum, hérna, nú er stjörnuleikmaður þinn, hérna, við erum búin að vera með þrennu tvo leik í röð, hvað finnst þér atviki eins og þeirra hérna, næri í síðasta frákvæmstu sitt? Já, allt í lagi, skilur, ég, jú, ekkert mál, við stöndum á tórstjónum, það var í lagi.